Журналистсен яланах ыйту пур. Чи ҫивӗччисене ют ҫӗршывран килнӗ сӑмах ӑстисем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева пачӗҫ. Тӗл пулу правительство ҫуртӗнче иртрӗ. Армени, Беларуҫ, Вьетнам, Казахстан, Таджикистан ҫӗршывӗсенчен килнӗ журналистсем Чӑваш Ен ҫинчен малтан та илтнӗ. Халӗ вара вӗсене унпа тӗплӗн паллашма тата унӑн тилхепине тытса пыракан ертӳҫӗпе пӗр сӗтел тавра калаҫма май туса панӑ. Журналистсем Чӑваш Республикин илемӗпе савӑннине тата вӗсен ентешӗсене регионта аталанма тивӗҫлӗ майсем туса панипе кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Чылайӑшне Чӑваш Енпе хӑйсен ҫӗршывӗ йӗркелекен хутшӑнусемпе килӗшӳсен малашнехи ҫул-йӗрӗ кӑсӑклантарать. Сӑмахран, Беларуҫ ҫӗршывӗнчен килнӗ Дарья Петровская корреспондент Чӑваш Ене Беларуҫ мӗнпе кӑсӑклантарнине тата тавар ҫаврӑнӑшӗ еплерех шайра пулнине ыйтса пӗлчӗ. Ыйтӑва хуравланӑ май Олег Николаев Беларуҫ ҫӗршывӗпе тытса пыракан хутшӑну ҫулран ҫул ҫирӗпленсе пынине каларӗ. Сӑмахран, Чӑваш патшалӑх университечӗпе Беларуҫри аслӑ шкул хальхи вӑхӑтра ҫын вӑйӗсӗр ӗҫлекен платформа шухӑшлас енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗх пӗрре мар. Казахстан телерадиовещани корпорацийӗн корреспонденчӗ Индира Асанова вара майпа усӑ курса Олег Николаева Казахстанра пурӑнакансене ҫывхаракан республика уявӗпе икӗ чӗлхепе саламлама ыйтрӗ. Ҫитес уяв ячӗпе саламласа ырлӑх-сывлӑх сунса, паллах, Малалла та эпир яланхи пекех унччен тӗпленӗ йӑла-йӗркесемпе аталанасса ӗненсе тӑратӑп. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе иртнӗ тӗлпулу пӗтӗмлетӗвӗсем ҫитес вӑхӑтра журналистсен ӗҫӗсенче кун ҫути курӗҫ. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.